Leve Disip, Disciple Arise. Dan lakronim Arise, lalet R, li reprezant lemo resevwar. Vous recevrez une puissance. Se seki Zezi ti dir a so bann disip dan Akt sapit 1er, le verse 8. Nou tou, nou apele a resevwar sa pwisans la, parski nou tou, nou apele a vinn bann temwin pou Kris. Mo donn zot randevou lor paz Facebook e lor senn YouTube Diocèse Adventiste de Maurice, sa samdi la, a 10h15 le matin e a 1h de lapremidi. À bientôt.